Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nefhay ilahi insan vücuduna hazır hale geldiği ne olduğunu anladık. Şimdi ruhun nefhay ilahi ile beraber takdimine geçiyoruz. Bunların hepsi aslında bir anda olmuştu dedik ya. Bu anlar arasındaki geçişleri detaylandırmamış olan tarihçiler ve siyerciler bu noktada zaman zaman yanlış anlaşılmaları kapı aralamak isteyenlere birer imkan olarak kullanılmaya çalışılmıştır. İşte bu yüzden Siyer Nebi de bu imkanın olmadığını delillendirir. Bakın İbn Esir şöyle buyuruyordu. Adem'in cesedine ruhu üfürünce bu ruh onun baş tarafından cesedine girdi. Hatta ruhun cesette hareketiyle et oluştu. İşte buradaki hatta kelimesinin kullanılması tam da bu arada bir başka şeyin var olduğuna, bunun ceset üzerindeki hareketin varlığı için bir başka unsurun gerekliliğine delildir. İmam Taberi de şöyle buyurur tam da bu alanla ilgili olarak. Elini diyor İmam Taberi Hazretleri Hazreti Adem Efendimiz için yere koydu kalkayım diye ama gövdesinin yarısı henüz balçıktı, yerinden kalkamadı. Buradaki yerinden kalkamama meselesi üzerine Cebrail Aleyhisselam'ın ey Adem aceleci olma demesi üzerine insanın aceleci olarak yaratıldığına dair Enbiya suresinin 37. ayet-i kerimesi delil olarak gösterilir. Ancak burada yine aynı noktaya geliyoruz. Balçıktan bahsederken burada İmam Taberi aslında o tam cesedin ete dönüşme sürecinden bahsediyor. Dolayısıyla kalkabilir olması ruh, nefai ilahiye, nefs ve tam bu geçiş anının son raddinden bahsediyor. Arasını açmıyor çünkü o dönem insanın net olarak bunu anlaması hiç de kolay değil. Bakın aslında bu acelecilik ruhla nefai ilahiyenin beraberce insana takdir edildiğinin bir delili olarak rahatlıkla beyan edilebilir. Zira Allah Azze ve Celle Enbiya suresi 37. ayet-i kerimede şöyle buyuruyor Estağfirullah. Hulikal insanu min acel seurikum ayati fela testacilun. İnsan aceleci yaratıldı. Ben size ayetlerimi göstereceğim, acele etmeyin. Konu farklı. Ancak buradaki acele etmeyin sözü hakikati anlayıp onu bir an önce hayatında geçirmek ya da geçirmemek isteyen insanoğluyla ilişkilidir. Yani acele dediğiniz şey bir şeyi bir an önce kavuşma talebidir. Dolayısıyla buradaki aceleciliğinin hakikat beyanatına girersek şunu göreceğiz. Nefai ilahiye ile ruhun insana bir anda beraberce girecek olmaları şimdi anlatacağım üzere insan vücudunda bir teyakkuz meydana getiriyor. Aynı anda bir ilaç verildiğini düşünün ve bu ilacın iki farklı etkiyle birbirini takip ettiğini düşünün. Hani bir insanın damar yollarında önce sizi ısıtan sonra sizi serinletmeye başlayan iki maddenin birbiri peşi sıra vücudunuzda gezdiğini hayal edin. Bu insanda bir anda bir acelecilik ve develenme meydana getirir. Zira Hz. Adem Efendimizin de bu vücut hareketi ruhun gelişiyle beraber ancak nefai ilahiyenin ondan evvel olma gerekliliğiyle izah edilir. Çünkü nefai ilahi ilk olmalıdır ki gelecek olan ruh o takdir üzere hakikati yaşayabilir olsun. Dolayısıyla ruh ile nefai ilahiye ve nefis bölümüne geldiğimizde bunun vücutsal karşılıklarını beyan ediyor olacağız. Ama bugünkü dersimizde şimdi tam da o ruh ve nefai ilahiyenin beraberce takdim edildiği ana gidiyoruz inşallah. Efendim ruh nefai ilahiyeyi takip etti. Dolayısıyla vücudun tamamını gezer nefai ilahiye ve öyle bir gezer ki ruhun bütün sinir, akson dendrit boşluklarının yerleşmesini sağlar. Dolayısıyla buradaki bir balçıklık söz konusu değil. Artık balçıktan çıkmışız. Ruh o ete kemiğe bürünme aşamasına hemen mukabilinde geliyor. Ruh ete kemiğe bürümüyor ancak virüsün etkin fonksiyonu artık yerine oturmuş. Bağırsak floramız yerine gelmiş.
insanın zaten bağırsak florasının doğum anında, yani yaratılış anında olmaması durumunda bir şey yiyebilmesi, içebilmesi, cennet taamı da olsa farklılıklar var. Dolayısıyla kimi zaman burada da şunu ibare etmek lazım. İnsanın cennette safiyane olduğunu, yani ruh gibi olduğunu, bedenle cesetle olmadığını söyleyen kimileri vardır. Bu İslam literatürüne ait olan bir düşünce biçimi değildir. Hinduizm'de vardır. İslam düşüncesinde insan cennette, cehennemde ruhani olarak değil, cesediyle, bedeniyle beraberdir. Ancak hem ceset hem de beden farklı özellikleriyle orada Allah-u Zülcelal'in sunmuş olduğu imkanın durumuna göre, fiziği, kimyası ona göre şekillendirilir. O Rabbul Alemin'in yaratılışında vardır elbette. Ama bizler tabii ki o yaratılışın biyolojik karşılığını izah ediyoruz ki genç kardeşlerim hakikati tam olarak anlamış olsunlar. Efendim, nefai ilahiyi takip eden ruh, nefai ilahiyenin kalpte durmasıyla beraber sükun derecesinde bir ateş yükselmesine vesile olur. Bu nefai ilahiyenin kalpte durduğu yer iman noktasıdır. Ya açıktır yahut mühürlüdür. Burası Allah-u Zülcelal'in elindedir. Buraya mührün vurulma meselesini Kalu Bela konusuna geldiğimizde daha iyi anlayacağız. Ancak nefai ilahiyenin bugün de kalbin üzerinde bu etkisi vardır ki bu özellikle beynimizin kalp atışlarını yönetmiş olduğu sinir algoritmasında hala çok ince bir nokta olarak sezinlenmektedir. Yani nefes alışverişimizin daimiyeti, vücudumuzun kaimiyeti, kaderle olan ilişkimiz, iman ile olan bütün muhabbetimiz sadece ruh ile mümkünat olabilmesi için nefai ilahiyeye ihtiyacımız duyduğu noktaya bizi götürüyor. İşte o noktada kalbin üzeri. Bu ruhumuzla nefai ilahiyenin karşılaştıkları, birbirlerine değmek gibi oldukları yer neresi derseniz, orası dil ucumuzun hemen hafifçe yakını, ortaya doğru. Sırat-ı müstakim ayeti ise işte tam bunun üzerine geçiyor. Alem fiziğinde. Alem geometrisinde daha doğrusu demek gerekirse. Çünkü insan dediğiniz aslında bütün alemlerin geometrisini vücudunda taşımaktadır. Karşılaştıktan sonra bir gırtlak geçişimiz var ki o gırtlak geçişi de tevhid sütunu üzerindedir. Ve o sütun üzerinde ilk defa artık Adem yazmıştır. Adem odur ki artık hakkı bilecek olan ve bilebilecek olandır. Dolayısıyla hem bilecek olması hem de bilebilme kabiliyetiyle kuşanmış olması ruhun ve nefai ilahiyenin varlığına delil olduğu gibi bunları reddedebilme mümkünatında kendisine verildiğine delil olur. Gırtlak bir kelama mihenk değil, destekçidir. Bu yüzden kafirde de vardır. Dolayısıyla iman siniri gırtlağın hemen arkasından geçer. Ve bu sinir insan vücudunda böbrek üstü bezleri, mide suyunun oluşum süreci, midemizle alakalı süreç ve vagus sinirimizle yakinen ilişkilidir ama vagus siniri değildir. Ruh işte bu manada nefai ilahiye ile karşılaştırmak istersek eğer zekası olandır. Nur ile enerjisini almaktadır. Nurdan enerjisini alır. Nefai ilahiye ise tamamen ve katiyetle Rabbimize ait olandır ve tecellilerin hepsini birden barındırandır. Bu yüzden işin ruhani hakikatlerine vardıkça nefai ilahiyenin varlığı insanda birkaç ders sonra daha detaylı anlatacağım üzere konuya vakıf olabilme imkanı doğurur. Konuya vakıf olabilmek ve bu konuyu öğretebilir, yaşayabilir ve geliştirebilir olmak sadece akıl temkiniyle izah edilemez. Ruhun nefai ilahiyi takip edebilir olması sinir yapımız içerisinde reddedebilme kabiliyetimizi ortaya koyar. Hayvanlar çok sevdiği yiyecekleri reddedemezler. Hayvanlar oruç tutamazlar ama insanoğlu açlığı tercih edebilir, yokluğu tercih edebilir. Rabbinin rızasını kazanabilmek için nefsinin istek ve arzularından vazgeçebilir. Öyleyse bunu gerçekleştirebilmek için
bir biyolojik unsur gerekir. Bu ise bir dönüşüm süreciyle mümkün olmayan belli bir DNA yapısına ve sinir sistemine ihtiyacımız olduğunu gösterir. Bu da Rabbimizin insanı seçtiğine bir başka delildir. Efendim yarın Allah nasip ederse ruh ile nefhai ilahiyenin yanına bir de başımıza illet olan nefsi ekleyeceğiz. Şimdilik kalın sağlıcakla.